You are highly welcome and give the message to them. Thank you. Hallelujah. Hallelujah. Bor Ciir. Gany. Gany, Gany. Green Town. Green Town. Away Koc. Away Koc. Away Tëë Mal. Away Tëë Mal. Away Tëë Mal. Okay, okay. Okay. A ɣän kɛ nhiam. Bä la lar Kuoth tɛth lɔaac. Bä lar Kuoth tɛth lɔaac kɛ nhiam. A wä cɛ kɔn mat kɛ cäŋ walɛ mɛ. Kɛ lät kɛ kä ruaadɛ Kuoth. Ci lɛ raan. Rɛwdɛ. Ɣän dee ben wä Runwaŋ. Cä gal. Kä cia but cuŋ a pan. Cia niɛn nyuurä. Kɛ tɛth lɔaac. Kä cia lɛn but thi̱n. But yɛn ɛ caŋ. Kä ma ta̱a̱ thilɛ wä pi̱w. Nɔmɔ kä ɣä. Yɛ jɛ. Ɣa̱c mi di̱i̱t mi cia la̱th däärä. Yɛn ciɛ mari ɛn tɛth lɔaacdun ɛmɛ. Ɣa̱c mi di̱i̱t. Ɣa̱c mi di̱i̱t. Kä ɣän. Ɛn täämɛ ci dhɔl ni ŋuɔk kä ɣä ci dhɔl ni ɣä ɛŋu bä cuɔl ɛmɔ. Ɛn a di̱i̱t cia lɛ tuɔɔk. Kɛ täämɛ mɛ thuɔ̱rkɛ mɛ guɛcɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Guɛcɛ kä America mɛ. Guɛcɛ kä Australia. Guɛcɛ kä Nairobi kä guɛcɛ kä Uganda. Kä guɛcɛ rol Junub kɛɛliw. Kä ca liŋ a ɣöö Riɛk Ga̱a̱y yɛ gat köpɛ. Kɛ run diaal dee Kuoth ɛ ka̱mä ɣöö bä na lätdi kä Sudan mëë kän kɔn dee piny. Kɛ ni dee Kuoth ɛ ka̱mä bä kä Junub ɣöö bä Junub lätdi kä. Ca ŋa̱c ɛ ɣöö ɣän Da̱a̱ wä dhɔr mi cɔal i̱ Köpɛ. Kä cɛ jiaany ka̱n wä duën thi̱n. Ca nath ba dee diw nɛn ɛ Riɛk Ga̱a̱y thilɛ raan. Thilɛ na, thilɛ cië mani. Lakin ɛ walɛ. Cia lär jɛ kɛ. Bi ram nɛn kɛ waŋdɛ. Kä mi dit. Ɣän ba̱a̱ŋ jiön ɛ ji̱ lɔcdä tɛth ciɛ ma̱a̱ri. Luakä kɛ pal. Luakä kɛ pal. Luakä kɛ pal. Wä nɔ bi yɛ raar ɔ. Ciɛ wä bia wä nɛn ni wur mi cieŋ mi cɔal Riɛk Ga̱a̱y. Tëë mi go̱o̱r yɛnɛ mi ŋɔ̱ɔ̱ŋ yɛ kɛ lɔcdun. Mi go̱o̱r yɛnɛ ɛn gatdä mɛmɛ. Mɛ ca ka̱m ko̱m Jɔŋlɛ kä Junub. Ɛ wur cɔal Salva Kiir. Riɛk kɔ ti̱ni ɛ nɛy kɛ nuɔ̱ɔ̱ŋ nhiamdɛ. Bä lar i̱ wä nɛ ɣän cäŋ mi ka̱n kɛ ni liŋɔ kɛ banɛ te kɛ duɔl. Irun bä dee kun bä kɛ bi liŋ. Lakin ŋa̱cɛ kɛ köpɛ nɛmɛ. Cieŋ köpɛ mëëdan ɛ bä nɛy thi̱n kɔn dhuli. Ɛ bä nɛy duel gɔrä. Köpɛ mëëdan gɔ̱a̱n i̱ jɛn. Kä köpɛ mëë walɛ mɛ. Muk tɛpɛ mɛ ɛ makhzan. Mɛ la kua kumɛ kua majlis la ka tɔw thi̱n. Mi ca thok kɛ nɔ̱ɔ̱ŋ ba tɔw duel mɛ. Mi ca kat ɛ nɔ̱ɔ̱ŋ ba tɔw duel mɛ. Duel ɛ ti mëëdan mëë kuɛy nɛy. Kä ji̱ rɛ cieŋ dee rɛ cieŋ. La na dual kɛ jal wanɛmɛ. Kɛ gɔɔydiɛn kä ɣöö duel tɔrɔni. Ɛn täämɛ cikɛ jiɛ. La jɛn ɛmɔ ɛ riɛk kɛl. Kä rin kɔn ɛn tin diw yɛn ŋɛ. Ɣöö mi gat a wi̱i̱ kɔam. Bi dhɔra ni köpɛ. Bɛ lɛ car kɛ dhor kɛl. Kä kui̱dun nhiam Kuɔth. Kä nhiam Kuɔth rani Salva Kiir Mayardit. Kui̱dun tialɛ. Kä min go̱rkɛ kä wä nɛnɛ bi kumɛ lät ɛ mal. Ɛ mal. Dee mi cia kuany ni wä nɛnɛ ɛ wec koc. Wec te mal. Ɛ wec koc. Ɛ wec te mal. Kä kɔ̱kiɛn ɛ tɔ̱ cikɛ lɛtkun. Kɛ lɛt kumɛ. Ɛn jaamɛ mi ca duel go̱o̱r lɛ wä lät. Bɛ la duundun. Mi ca car ca wä lät. Bɛ la duundun. Mi cieŋ mi te muktämni. Ti car kɛ muktämni ti tekä Yirol. Ti tekä Rumbek. Ti tekä Awil. Ti tekä Yambio, ti tekä Kapoeta, ti tekä Torit. Ti lar i̱ nyi köpɛ. Ti lar kɛ kɛɛl mëëdan nɛ bɛ kɛ cɔl district ni kɛ mɛrkɛl ni. Wi̱i̱ tɔ jiɛ wä nhiam. Ti köpɛ yɛ duɔth jɔw. Mëë duɔth jɔw la wanɛ thil wä mal. Ɛn täämɛ jiak jiööc köpɛ tëë mal. Ram mi go̱o̱r lat. Ɛ jɛ bä. Jɛ bä lät kɛ köpɛ. Kɛ kɔn banɛ mi ruac kɛ run. Lakin bä lar wä nɛ ɣän. Tɛth lɔaacdä. Mi dan dee thäk mëë jiɛ kä Matar. Thäk ca moc dhuɔ̱ɔ̱r. Jiɛ jɛn. Ɛ thäk mi ca moc dhuɔ̱ɔ̱r ba na ca moc kɛ lɔl. Dee ŋuɛ̈ni wä ŋuɛ̈n kɛ jɛ, dee ŋuɛ̈ni wä ŋak kɛ jɛ. Dee ŋuɛ̈ni wä raw kɛ jɛ. Kiɛ ciɛ yɛn wä dhuɔ̱ɔ̱ri. Ɛn walɛ cɛ bia tɔk wä moc dhuɔ̱ɔ̱r. Ɣän bä loc rɛy gan Junub, bä loc rɛy gan Junub, bä jal ciɛ thäm bor nan. Mi ca moc kɛ dhɔr. Ca wi̱cdɛ moc dhɔr. Bä rɔɔdɛ liak. Bä rɔɔdɛ gɔ̱. Rɛy gan Junub. Jɛ bi jal, jal dee la jiɛl kɛ ŋɛɛdan. Wa kɛ Rumbek ba wä lor. Cäŋ kɛl cuan na thäl. Cua wä kä Yirol. Cua wä kä Awil. Bä diaal a wa thi̱n. Cua cop wä cua li Thumra. Thumra thilɛ yaŋ. Cua yaŋ wä lor ni kä Rumbek kɛ Thundin. Wee ca ɣɔk rɔm. Ca wee ci Riɛk Ga̱a̱c dee ben kä Thumra. Kä ca näk yaŋ. Cua kɛ piec jɛ jiö yaŋ bɛ jiök yɛn min cam yɛn i̱ gɔaani ca wee no̱o̱ŋ nɛ yɛ kui̱. Wee ni walɛ nyi lɔcdä tɛɛl. Kun na mi naaŋ thilɛ pek. Ɣöö kän yɛn kɔn rɛy thuɔ̱k biɛl. Duŋ cia kɔn rɛy thuɔ̱k biɛl. Ɛ kuɛ̈lɛ nɛn. Ɛ naŋ ci ben. Män yɛn dee lɔcdun tɛɛth. Kä lɛn bä jiöni yi lɔcdä tɛɛth ciɛ mari. Yi lɔcdä tɛɛth. Ɣä yɛ cia lath ŋuɔ̱ɔ̱dä mɛ. Bä rut. Jɛrɛ kɛ nyal, nyal mi dee rɔ weth kɔnɔ. Ci yɛ la dhol kɛ kuat diaal. Bɛ rut kɛ nyietdɛ. Kɛ nyal in cieŋ ɛmɔ. Bɛ la dɛɛr yɛ. Kɛn bä dɛɛr. Kaydun bä dɛɛr. Cɛ bi kam ni cɛ bi käp nɛnɛ. Bä dɛɛr. Kɛ liak rɔɔdä. Kac mi gɔaa. Mi a kam mi ciɛ mari. Ɣän jɛ ben ɛ waziri. Kä ca ben guiy ni köpɛ. Waziri tɔrɔ bäkɛ. Bä bay bä lar min ba lat ɛ kɛn. Ɛ wä kɛ man. Waziri duel wal. Mi cɔali Ador. Thɔn Ador. Ɛ dhol. Ni yɔl Nyarweŋ. Kanɛ kulɛ gat ti dhɔaar yɛ kanɛ gat. Ɛ gat wɛ gat gat kɛ. Ɛ jɛn kuäär kä biɛl gɔrɛ juɔ̱ŋ ni diaal. Bɛ ben lar min jäl kɛ jɛ. Kɛ kui̱ duel gɔrä. Ɛn walɛ yɛn nyier tuan ni duel gɔrä kɛ dhɔl duel gɔrä. Yɛn niɛnɛ, yɛn niɛnɛ. Yɛn ŋuɔ̱t yɛn niɛn kɛ puɔl bi lɔcdɛ tɛth. Kɛn ci mith biɛ ŋa̱c tɛ mi a jäl kɛ ca do̱r la wazir duel gɔrä. Kä kɛ cäŋ kɛ 17. Cäŋ 17 kɛ Monday. Ɛn canɛ liŋ ɣöö nɛ jɛn mi nyuur kɛ Junubin diaal. 24. Jɛn mi nyuur kɛ Junubin diaal. Kä min go̱o̱r, min tɛth kɛ lɔcdä, ɣöö Köpɛ bɛ nyuɔth Junub. Ɛ ɣöö gaat Köpɛ kan duel gɔrä. Kan duel gɔrä. Duel gɔrdiɛn mi gɔaa. Bä liɛm ni kɛn dholi ɛ ɣöö nɛnɛ. Nöŋɛ Awel kä Junub. Kuat kan duel gɔrä Akobo. Gɔrä Akobo tuɔcɛ kɛ ɛ. Ɛ jɛn ɛn pɛ ben nhiam. Bi duel gɔrdun bɛ lo̱c te jɔw. Bɛ lo̱c te jɔw. A do̱r wazir duel wal kädɛ ben. Jɛn ɛ kä America mɛ. Ɛ nyam mi cɔal i̱ Jia̱a̱n. Ca do̱r jiɔt ɛ ji̱n wer duray kɛ kui̱ duel gɔrä. Kɛ kui̱ duel wal. Bɛ kɛ ben lat bä. Lakin kɔn duel wal wun i̱ ci cop täämɛ nɛmɛ kä Köpɛ. Kɛ kui̱ malä mi cia lɛl. Ci gatdun rɛ̈ɛ̈l cɛ ben. Rɛ̈ɛ̈l kɔn rɛ̈ɛ̈l. Cɛ ben kɛ diktori. Mëëdan tëë wur mi cɔr. Wur jɛ lam yɔl i̱ Tha̱a̱ŋ Hussein. Tɔw kɛ both. Ci man ni thal, ca thal i̱ wi̱c dɛl. Ca i̱ no̱o̱ŋ kä senior. Mi na wä wi̱c tar beth wä na mi̱th. Mi ci tha̱a̱ŋ mi cɛ thia̱k. Cɛ jiɛ wi̱c. Rɔɔdɛ pur wi̱c nan. Cɛ mi yɛ wä jiɛ ni wi̱cɛ. Mana maar kɛ rɛ gua̱a̱r ca cuany kɛ ruɔk ca kɛ naŋ kɛn. Kuɔc kɛ wi̱c. Kä thil yin wä diɛm nan cam ni ɛn, cam ni wi̱c ɛmɔ. Cu man rot. Cual wä ciɛ kɛ tha̱a̱. Ɛ duel wal lun nan te wanɛ mɛ. Duel wal lun nan te wanɛ mɛ. Cual yɛ kɔn. Kä Junub Sudan ɛn täämɛ nɛmɛ. Ɛn walɛ mɛ ruac kɔnɛ. Ɛ jɛ duel wal rɛwdɛ. Nɛmɛ nɛn. Nɛmɛ nɛn kä Junub. Di ni Juba Teaching Hospital. Cua guɔ̱ɔ̱rä Akobo Teaching Hospital. Cɛ Makal leny, kä cɛ Waw cɛ leny, kä cɛ Kiir Mayardit cɛ leny. Duel wal da̱a̱n ti wä cɛ leny. Cia liŋ wä. Cuarɛ bi lät tiɛɛk kɛ Tha̱a̱ŋ Hussein. Inɛ nɛ mɛ ci nɛ wä jiɛn yɛ diktor ti mɛ. Kä ti kɔn kulɛ tekɛ Waw kɛ di. Thilɛ kɛ. Thil ram mi rɔ nyɔk wä Gambɛlɛ. I̱ wä duel wal. Thil ram mi rɔ nyɔk wä kä Jubɛ. I̱ wä duel wal. Tin kɔn in däk banɛ kɛ bi lat nyuurä. Yɛn mi te nyin nyin. Ba bi lat yɛ rɛl. Ɛŋu ba lɛl ɔ? Kɛn ni nyin ji̱thni. Lakin juath ni kɔ̱kiɛn ciɛ juath män. Ci kim ni li̱i̱t cɛ ben. Kä pan cɛ la cɛ thiec. Cɛ jiön mɛ ku duel wal bä tuɔɔk. Kɛ go̱o̱r nɛ yɛ wä nɛ thilɛ ciek mi rit, thilɛ ciek mi rit. Kä Köpɛ danɛ mɛ. Mi bi rɔ nyɔk lia̱a̱ dapä. Thilɛ ciek mi bi rɔ nyɔk lia̱a̱ dapä. Kɛ ruet, ruet ciɛ riɛl. Ruet ciɛ riɛl. Ruet dɛ muc kä Kuoth. Kä tɔ̱ŋ ruet ciɛ ɣɔ̱ la kɔn a tim. La kɔn a tim. Ji̱n ɣöö kɔn diaal ba la lär, ba la lär. Ɣöö cu ruet, cu rut cieŋ. Cu mɛy, cu rut cieŋ. Bɛ duel wal. Bɛ duel wal. Canɛ liŋ ɔ. Mi cɛ rueet cɛ ciek. Ba yuɔth duɔ̱ɔ̱p banɛ duel wal kä kömi jiɛl kɔn ɛ kɔn diaal tëë kä Dɛŋ Jɔk kiɛ tëë kä Wath kiɛ tëë kä Miɛn kiɛ tëë kä Kɔny. Ba wä nööŋ. Mi cɛ jal luäŋ duel jɛ mɛn. Lɛ buɔt bɛ jɛ. Ba cieŋ ba wä nööŋ duel wal. Ba bɛ thɛm. Nɔmɔ canɛ liŋɔ. Kɛ rueet kɛ muc mi gɔaa kɔn. Kɛ gat ɛ jɛn muc in gɔaa. Gambɛlɛ mëë dan ni köpɛ yɛ. Kä tääm wä nakä Gambɛlɛ wä nakä jam. Kɛ mɛ cia larɛ a wec kɔc. A wec tëë mal. A wec kɔc, a wec tëë mal. A wec kɔc, a wec kɔc, Akobo tëë kɛ mal. Lɔw Nuɔr tëë kɛ mal. Lɔw Ji̱ Jɔŋley tëë kɛ mal. A wec dan tëë kɛ mal. A kɔn kɛ mal. Kɛ wa kuɔr. Gat ku thiec rɔɔdan täämɛ kɔn gat Akobo. Aŋu dee Gambɛlɛ tekɛ jam ɛmɔ? Kä thilɛ Akobo thilɛ jam. A jɛn cuarɛ banɛ nyuur thi̱n. Kɛ cakdɛ jiɛɛn raan. Kä latdɛ jiɛɛn raan. Mun mɛ cɛ dee yiëë. Ci mun Gambɛlɛ dee leny gɔɔy. Mun mɛ, mun dan mɛ. Mi tëë mi ci tëë ŋuan ɛmɛ yɛm ni kɔn. Kɔn ni cieŋ thi̱n. Ci jiäkni mundan. So kɔn banɛ lät kɔn gat Akobo. Kɛ kɔn ɛ jal ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Kɔn ɛ jal ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Kän kɔn ɛ jiɛl wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Banɛ gaat kɔn kɛnɛ gaat gan kɔn. Banɛ kɛ ba̱ny wec mi gɔaa. Banɛ kɛ ba̱ny wec mi jiɛk. Wut mëëdan. I̱ go̱r kɔn mun. Cɔyɔ. Mun dee kɔn mun kɛ cɔyɔ. Yɛn ŋuɛn ti di̱t ti ciɛ yɛn gat bɛɛl dakni. Ciakɛ nɛn ɛŋu kän yɛn latdɔ. Kɛ bi na wä Bilpam. Yɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ ja̱l kɛ yɛn Junub kɛɛliw. Ɛ duɔ̱ɔ̱mɛ. Thɛm dee kac kac kä Junub. Kɛ bɛ kä Awil, kɛ bɛ kä Rumbek, kɛ bɛ kä Warap, kɛ bɛ kä Yirol. I̱ kän mɔm jɔm dhɔran ɛmɛ. Ti mit dhɔran ɛmɛ. Ɛ ci dhɔl ni wä bay cuɔl mëë dan dee cia lat. Akiran ɣän pan cɛ kuäär kiɛ cɛ jiök ɣän wa Akobo. Cɛ ɣän nɔk cɛ ɣän jiök lär kɛ tɛth lɔaacdɛ. Di̱i̱t ɛ puɔ̱nydɛ mɛ mäni ɛn täämɛ. Ɛ jɛn ta̱a̱ ŋa̱k nɔm kɛ na. Bi yɛ dee lät ɛ puɔ̱nydɛ cia yɔr kɛ kum mëëdan yɛn ji̱ Akobo. Kiɛ kän yɛn ɛ kɔc mëëdan ɛ kiɛ. Wun i̱ cɔal i̱ Kuɔl Manyaŋ. Kɔc nɛy wä run. Kɛ jiök wi̱i̱ Akobo. Lät i̱ ji̱ Akobo tɛth lɔaac. Kä lät kɛ ma leny wä ni kan ben kä yɛ. Kuec cia kuany. Piny ti ɣä ba dee dan. Taban Nyam Lual. Cɛ ɣä nɔk. Ŋuɔ lär ji̱ Akobo lär kɛ tɛth lɔaacdä. Ka̱n nyɔk ben kä yɛ mëëdan. Kuec cia kuany. Jɔ̱ɔ̱n Jɔɔc Col Abuna. Nɛɛrɛ yɛ. Kuec cia kuany. Ɛn pen pen a däm rɔɔdɛ mɛ kä ɣä. Läth ŋa jɔɔdä. Kiɛ läth yɛn jɔɔdä. Kiɛ läth yɛn jɔɔdä. Yɛn mi̱em rɔɔdɛ. Läth yɛn jɔɔdä. Bia kuany mëëdan. Bia kuany kä Boloman. A jɛ bɛ kɔn. Bia dee piny. Lar yɛ tɛth lɔaac mi di̱i̱t. Wee cia but rɛw. Cia but bäth. Ba yal kä ma Sudan. Bi yɛ. Bä nɛy köp bä nɛy bi liɛŋ. Kä yɛ. Bi ruac ni yɛn. Bi kɔr ruac. Bi ŋuɛn ruac. Bi dee bo̱r bä ruac. Bi män bikɛ ruac. Bi ji̱ duel Kuɔth bikɛ ruac. Bi dhɔr duel gɔrä bikɛ ruac. Ci nɛy bi cuuc kɛ ɣöö jɛn ben nɛy. Kɔn bi nɛy kɛ kulɛ liŋ dɔ. Kɛ kɛn banɛ rɛ cuɔ moc kɛ ŋut tin wä nɛ wä la tin bi nɛy kɛ wä lɛt. Yɛn i̱ bi ben nɛy. Kuäär malä ka naŋ ni jäpɛ jɛn ɛn. Wur cɔl i̱ Malual. Jɛn wur lɛt kä mal kɛn i̱ cɔl i̱ Peace Canal. Kä täämɛ ka tëë mi bor. Rɛ̈th kɛnɛ wäl kɛ kɛ Däbol. Lɛn ni kɛ tɛth lɔaac. Kɛ tɛth tɛ päth bärɔw. Cɛ tɛth päth bärɔw. Thilɛ Kuɔth ti cam ni malä wä thi̱n. Banɛ bi ruac kɛ duŋ malä. Kɛ wä ni kɛ Nyandit. Nyandit. Cɛ rɛ lat yɛ run mëëdan. Cɛ rɛ lat yɛ run mëëdan. Ɛ Nyandit mi bia wec tɔrɔw. Cɛ bia Nyandit mi bia wä nɛ cɛ loc jɔk kɛ luaadä. Ti ba gaat nyɔk naŋ rɛy duel gɔr walɛ mɛ cɛ rɛ bi nyɔk. Ti yɛn mëë lat yɛ run mëëdan ɔ. Ɛ wä nɛ ti ram mi naŋ gat. Mi biɛ luɔc kä Nyandit. Biɛ luɔc luaar. Mi wa duel gɔr wä lɛp kä Nyandit. Bi wä gɔr kä Nyandit. Mi kan duel gɔr lɛp jiön ɣɛy gɔr kä Köp. Biɛ yieth ɣɔn ɔ. Ay. Bi ram wä kaal ɔ bä wä kaal. Bi ram wä mac kɛ tuari mɔ. Wä mac kɛ tuari. Ram wä rɔm ɔ bɛ kɛ wä rɔm. Kä Nyandit. Can bi loc jɔw la nɛy ti loc dɛ cieŋ. Ban loc jɔw la rɛk. Kä ben kueth ɛmɛ bɛ ciek ɛ ben gat rɔ jɔw yɔl. Dee kan cuɔp ɛ gɔɔy. Dee kan cuɔp ɛ gɔɔy. Kä kueth kɛ cuɔp. Kä kueth kɛ cuɔp. Cuɔp ni kɛɛl kɛ kueth. Gat security, gat IO, in kap kɛ mal ɛ wanɛ mɛ. Gat kɛ tɛth lɔaac. Kɛ ji̱ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ commissioner. Gat IO, yɛn ani. Gat IO, tɛth lɔcda kɛ yɛ. Kɛ ji̱ yɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n, kɛ yɛn ni nyin malä. Ŋa̱r yɛn kɛ kurɛ. Tin ɛ competition ni. Lɛt yɛn election dun. Danɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Tɛth lɔc nal. You continue. Kɛ tɔrɔ. You continue kɛ tɔrɔ. Duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ ba mec dämɛ. Duɔ̱ɔ̱p lɔkä. Banɛ nyuak kɔn diaal. Ɣöö ri tëë ciɛ ri tëë kɔn bi jäpɛ jakä guɔ̱ɔ̱m ben a wä päthin ci gaat bööc. Jiɛn kä Gambɛlɛ bä duel bä jiɛk ciɛ mani. Cɛ bi nyɔk walɛ. Bɛ tekɛ escort. Bɛ tekɛ escort. Bi duɔ̱ɔ̱m a jäl. Ba puɔ̱t biɛl ɛ naŋ ɛ wanɛ mɛ ba naŋ ɛ kac kui̱ny. Ba gɔw gɛr ɛ kac kui̱ny. Ba päl wi̱i̱ thɔa. Yaliŋ. Ram wä jiɛn kɛ därɛ. Ba ɣɛlɛ. Bikɛ a jiɛn da kɔn buɔyni. Ai. Ji̱ cari cikɛ cop go̱o̱r. Ji̱ cari. Cikɛ cop go̱o̱r. Kɛ kɔn dee kɔn kɛ cari dan diɔk ti cop kä Köpɛ. Kɛ Köpɛ kui̱c gɔɔydɛ kɔn. Köpɛ mina. Ɛ mina. Ciɛ duŋ Köpɛ. Mina duŋ Junub. Kɛ kua̱r diaal in bä raar. Mina Köpɛ leny ɛ Numili. Ɛn ɣöö diaal bany ɛ kɔn la ruac mi thɔɔk. Ɛn ɣöö diaal bany. Wula fanan mi di̱i̱t. Ɛn ɣöö fanan mi lɔa. Köpɛ naŋ mina mi di̱i̱t. Köpɛ naŋ mina mi di̱i̱t. Cɛ rɛ kɛ Numili. Lakin ɣöö mina lɔɔkä. Ti kɛn ɛ guic. Ɛ kɛn ni Numili dɔ̱ŋ ɛ jɛn la mina kɛ ruaadɛ. Bor Sudan jɛn la mina kɛ ruaadɛ. Kä kua diaal mi cɔal i̱ Djibouti. Bi ɛ ben bunyni. Bi wä ben, bi ɛ ben wanɛ. Bi kua Junub bi riɛk kɛ jɛ. Kɛ ciɛ Bor. In Köpɛ. Kɛ ciɛ Bor. Ay. Bɛ kɔn kɛ la ri kɛ lɔy. Ciɛ ŋun nɛn kadi lar yɛ tɛth lɔaac bä. Ay, lar yɛ tɛth lɔaac. Kɛ go̱o̱k diaal, go̱o̱k diaal jɛ kä Kuoth. Go̱o̱k diaal jɛ kä Kuoth. Ɛn ɣöö ci liŋli̱th cɛ kɔn kulɛ ben mam. Cɛ mam, cɛ kɔn mam, cɛ kɔn jiök nɛ kuthkun ti ci kuth gɔw. Kua jiök ɣöö gɔaa ni Kuoth mëë, ɣöö gɔaa ni Kuoth rɛn ɛmɛ. Cɛ kɔn kam Kuoth rɛn. Kä nyin ŋun dɛɛŋ. Mec kɔn kɛ kä nɛn kɔn kɛ. Juɔkɛ. Kä yɛn ɛ ciɛ di jɛn. Wa. Kä jiöni yɛn ɛnɛ palɛ duel Kuɔth wiaa kä Ŋundɛŋ. Lan ni wä ɛnɛ mi Ŋundɛŋ wiaa rɔɔdɛ jiɛc. Ɛ jɛ nyuur. Mi ci mam rɔɔdɛ jiɛc. Wi̱i̱diɛn ɛ jɛ nyuur. Mi ci Jesus rɔɔdɛ jiɛc, ɛ jɛ nyuur. Kä Jesus mi ma yɛl mi nyɔk dääk. Cɛ tekɛ Catholic, cɛ Protestant, ni Protestant bɛ rɛm nyɔk mi dääk rɔɔdɛ. Ni ɛn Presbyterian dan te kɔn thi̱n bä, cɛ rɛ nyɔk mi dääk rɔɔdɛ. Ɛ jɛn ciaŋ ɛmɔ. Cu dee muɔɔr til, kuɔn nɛ tɛk kä party ni mi. Naan rɔ nan kɔn diaal. Nyuanɛ ri, nyuanɛ gua̱n jiääni. Bi guädɛ kuɛ̈ɛ̈, bi nɛɛkɛ bikɛ kuɛ̈ɛ̈. Bi ŋuan ni nɛy ti ŋɔw, la ji̱ ni ŋa̱th ɛ Kuoth. Ni kui̱ ɛ ŋäth kɛ duɔ̱ɔ̱p mil. Ji̱n ɛ ɣöö ni Kuoth ɛ kɛl. Kuoth ɛ kɛl. Ɛn tëë ma Hafiz ji̱ lɔcdä tɛt. Jiɛ wut yalikä. Ɣöö bɛn ɛ Gua. Den mi jiɛ run kɛ thaa 4, thaa 9. Den nɛy bi liɛŋ kä yɛ. Den nɛy bi liɛŋ kä yɛ. Bi ruacdun. Gäruac. Gäruac jani. Gäruac. Run ɛ ciaŋdun. Run ɛ ciaŋdun. Bi nɛy mi ruac kä yɛ. Bi nɛy mi ruac kä yɛ. Kiɛ biaŋ ruac kɛ nɛy. Bia nɛy lat min go̱o̱r wä yɛ. Ci bɛ̈ɛ̈l ci wä. Lan ni nhiam. Lan ni nhiam. Ŋu banɛ dhɔran banɛ jakä wëë nhiam di. Ay. Wëë lär yɛ kuarku. Ku bia wä rialikä. Ɛ bia wä guiir wä ŋa̱th ruac yɔ. Kä ŋu bɛ lat dɔ. Ɛ jɛ ruacdun kɛl. Ŋuɛ̈ni ani, ŋuɛ̈ni ayɛ. Banɛ ruac run. Bia banɛ dun bia wä rialikä. Gatdɛ ni kɔŋ jani. Jɛn. Banɛ ben jiɛ run. Banɛ ben ruac. Thilɛ bɛɛli. Banɛ ben cum rɔɔdan kɛ mi dhɔran jakä kä gɔaa. Mi dhɔran jakä gɔaa. Man kani, kuäär man ni. Kuäär man. Kuey, wɛ lar jɛ, ɣöö run, a cändun. Banɛ mi ruac run. Banɛ ri man. Banɛ kɛ ben lat. Lar jɛ. Kɔn ci nɛy bi ruac ɛlɔ̱ŋ. Bi nɛy bi liɛŋ kä yɛ ɛlɔ̱ŋ. Gat mi jiööni. Ay. Kɔn bi nɛy te duɔl bä gat mi jiöök kɛnɛ nɛɛkɛ. Dee ni ci na ruac rɛy nath. Kɛnɛ rɔ guɔn muktab rɔ mi nɛy ruac. Mɛn ni ji̱n kaŋ banɛ te duɔlan kɛ yɛ. Rɔ yɛn ji̱ security. Nɛy ni kɔn la ji̱ camni, ji̱ mi te bɔwni, ji̱ mi te kuar män, ji̱ mi te kuar ayɛ. Kɛ ji̱ duel Kuɔth. Banɛ ben ruac. Mi tëëkɛ di̱t, di̱t wei. Ɛ pua̱n gɔlä nɔmɔ. Ba na ben lat min thuɔ̱k. Ji̱ muni. Banɛ min duɔl. Ji̱ kɛ te ba kuar kä ji̱ kɛ te ba ŋɛni. Ji̱ ni duɔl la di̱t. Tujar kani. Tujar ni. Ay. Banɛ bi ruac. Bial rial kɛ yɛn na ka bɛ dun. Ay. Aŋu la, aŋu kɛ nyɛn ma la yɛ ma ta jɛ raw. Aŋu kɛ ji̱ da ta jɛ dun. Ji̱ da jɛ. Ɛn kɛ riɛt banɛ dee piny. Mi nhɔk kɛ thi̱i̱thɛ. Deri pa, deri duɔlan deri yɛ bi ŋäk kɛ pal. Deri kɔ. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ci kuɔran cɛ thuɔ̱k kɛ ruac. Ruac in duɔth kä kɔn ti. Kɛ ruacni tin wee kɔn tɔy. Ban tɔy kɛ mal, kä banɛ ker kɛ mal. Run nɛy diaal wi̱i̱ ɛ pan kä Presbytery kɛ Ruaŋ. Kä pan banɛ ŋa̱l ŋo̱o̱ kɛ ŋa̱th kɔn te kɔn duɔlɔdiɛn. Banɛ nyɔk duɔl. Yɛn kɛ thieth ni bia ŋa̱c banɛ pal kɛl run ni ba pal ba ŋa̱l ŋo̱o̱ kɛ banɛ ba duɔl kɛ community. Ɣän ni abuna bi kɔn muc kɛ pal banɛ dee piny. Akobo tekɛ mal. Akobo tekɛ mal. Akobo tekɛ mal. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ, ɣän bɛ den kɛ mal. Kɛ ciöt Gua̱a̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Kuɔth in gɔaa rɔ. Ci lɔcdä tɛth Doctor Robert.